Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke baphulaphuli sizawuthetha ngoGeorge Mahlowu, sithethe ngoLebogang Mabuye kwesasisu, sithethe ke ngoVelebhayi, sithethe pha ngoLuke Batman. Make ke siqale ke ngoLebogang Mabuye kwesasisu kunye noGeorge Mahlowu. Niyayibona nala combination baphulaphula bayifuna uqina. La combination ka George Mahlowu kunye ke nalomfana kaLebogang Mabuye, nayibona na ifuna uba yimbumba. Abafana bahlangene bayimbumba, bayazana. Omnye athekhi lomnyema, omnye mehambi lomnyema, njalo and into endiyiqapheleyo isikakhulu yabona ke i-defensive midfielders ezikwazi upasa. Hayi ezo zigqibelele. Once ube yi-defensive midfielder uto ibambe ibhola ungayi-waste, uvele uyipase kakuhle, uyakwazi attack, uyakwazi uphusha ke zabhola. Sibongisene Mthetho uzawungena kudala uba awunyuse kawuse mfana omdala, ngoba kusingathi uLebogang Mabuye laa ndawo uyayisimenta ngoku, uyayibethelela laa ndawo. Mfana omdala ngathi ngolungisa phaa naphaa ukuze ukwanto okubana ke umelane nalaa ndoda kwesasisu, ngoba inako konke kudingekayo kwi-defensive midfield. Unako konke, uyapasa, uyamakha, wenze runs, uyaziqhusheka i-through balls, unako konke kulaa position Lebogang Mabuye. And uyakhombayina noMahlowu, ingathi ngabantu ekudala bedlala bobabini. Esasisu basibambe siyimbumba baphulaphule. Sibone into entle pha kula madoda amabini. Ukuya ke pha kuVelebhayi, hayi uVelebhayi isanda usixhome kakhulu baphula, futhi ke uyayifuna lento ayifunayo umfana omdala. Kusho ukuthi kudala kulambela udlalela eKaizer Chiefs umfana omdala. Lento uyayifuna, lento ayifunayo. Ungene nje umfana omdala wabona kanti okubana usemsindweni, ufuna ukuyisonga ngoku-TS Galaxy, ufuna ugqiba nge-TS Galaxy. UVelebhayi nje umfana omdala engathi kudala kulaa team, akalahlekanga. Uvuka ngene egiyeni efika nje umfana omdala. Simqhwabele izandla kakhulu, akakaphoqi abantu, akakenzi into engathi abantu bangamgxeka. Umfana omdala efika nje ijiza limsindanga kwalona. Uleqe into yokubana umfana omdala iChiefs ayithwale, futhi uzayithwala. Sibone nee-touches ezintle phaa kulo mfana omncinci ke uLuke Batman. Kuyabonakala ikhona into ayiphethe kwayena phaa esandleni. Kudala ke abantu besithi bafuna ukumbona. And nento endiyoyikayo ke njengoba uMduduzi Sitshabalala noMfundo Vilakazi belibele ukuphuca benikwa iskim, belibele ukuphuca benikwa iskim yiKaizer Chiefs, belibele ungayithwali le team, belibele ukuthatha ama-decisions arongo xa befika phaa kwa-18 area. Belibele ukukhaba apho kumele uba bapase khona, apho kumele bakhabe khona bapase, bawaste ibhola. Uyanqonqoza uVelebhayi, uyanqonqoza uLuke Batman. Bawuvele bayithathe laa ndawo yabo, ibe ngabona abaqala iskim, ibe ngabona abaqala imetshi njalo, bona baphindele ebhentshini, imetshi baziqala ebhentshini. Ikusingathi ngebemisa ingqondo uMduduzi Sitshabalala kunye ke nale nkwenkwenyana kaMfundo Vilakazi, ngoba bayasifumana iskim ngoku, bayasinikwa. Bekumele uba ngoku bamisa ingqondo, iChiefs bayithwala, bayiwinisa. Hayi into yokubana umntu athi ekwa-18 bekumele upasele umntu akhabe, bekumele uyakhaba uyapasa. Naloo bhola sometimes ayiyimntwini iqhawuke. Mabanyuse ikawusi uMfundo Vilakazi kunye ke nale nkwenkwanyana yakwaMduduzi Sitshabalala, ngoba uyanqonqoza uLuke Batman, uyanqonqoza uArsenal Velebhayi. Bazawungena futhi ke bayithathe laa ndawo bekhona uba abathanga qwa. Intle into esiyibona phaa kuMahlowu naphaa kule nkwenkwenyana yakwaLebogang Mabuye. Bebekhona phaa oThabo Cele, bebekhona phaa oSibongiseni Mthethwa, bakhona phaa oNdlovu. Intle into esiyibona phaa kuVelebhayi, intle into esiyibona phaa kuLuke Batman, bekhona oPule Modi, bekhona uDupreez. Intle laa nto siyibona phaa baphulaphula kwezi players yi-4. Ndifuna ukuthi ke ikusingathi ii-players ezinikwe iskim phaa uKaizer Chiefs ngoku ngeze zimisela, ngoba kuzohambe ke kubekho ii-players ezawunqaba zingaphinde zibonakale zifakwa, ngoba awunonikezwa ithuba kwii-games ide zibe yi-14 okudlala, kodwa le team awukwazi ukuyithwala. Okudlala unikezwa ithuba uthi uqhele nini wena. Awukwazi basabizwa nge-young star
udlalela iKaizer Chiefs ekubeni unikweza iskim mihla nezolo awusayoungster ngoku uyiplayer yeKaizer Chiefs ngoku kumele iKaizer Chiefs uyayithwala injalo ke baphulaphula ke ningake ningene nitsho into kubana niqwalasela ntoni nibone ngathi kungenzeka ntoni kodwa ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.